Yambo korwa se sublocation ya Raganga imeye wodi ya Bugusero mwe kitutu chache South ya County ya Kisii babere bakugokera gochaka ko muroberu botugiye bwe Chinjoke abwatani aboni go babere bakwegenderera se buremi bwe Chingenjo ao gati yabo oburemi bwe Chiombe Chingoko na bayigo obusmiki bwe mete asikire nonya na baro kiyo go semeria ugochya kwegenderera buyasenchire moyo kwenyorera engere yera bakonye kwegenderera na bayigo gwikirania amagani yabo muri keto dipo nasanya norbotyo rwaso Nigo bomogoko munene asaba bwatani bekyumbi ya Kaminiambo Self Help Group asogo chingira amatunda yoburemi meye kenyoro kyaraganga gati yabarayi bayikira nororo no mwemusiye we ward ya Bugusero Vincent Abuga amona barayi bande kurwa serikali ye county ya Kisii rero twaichega kolonchi barenge P house batayite kujaga kutuga Chinjoke na ndine kiombe kiare trebe antamo abangi bakabaye bokwaye kiombe 11 so from 11 cows at least every member nyorengo riro mogoko monene eronchi yakore kiribuya yemetane ye Chinjoke bono gitugo chaka gutuga Chinjoke echi yasato sina ndato bungaini korengana muna to iri kurumaega to kore binte bire binge boneka twasoiro bole mibonde bwe Chinjoke amone Chingoko na amanyirenga ngoto ira bole kurwe kerenge kama uchiase kerengo kende chinga kecho nigo bakerekoko okweli ka munenchire yemo yo kwegendereria anene asoboremi chinga kibaboria abasae gotasemeria emeremo yabisi yoka specially timu yiga the Genesis tigatwanjira nenga twensi ntogo isa novice tochicha se field tuchake kwegera skilled courses rini na jikira tokonye at the same time tuweso iya samana yoburimi Toto kama vijana ninawahimiza waache kukaa kando za barabara huku na kule toise ko gende direction hiyo ntunyare go tuara serve employment asentu abanyene nonyabo ababwatani bekyombe kyo nigo batogya omurubiri yose bagotebanga nigo bayirego kubakinia asa magenderero angwake kama gucha injeri ndiyonse ingesa tingesa nje nasimiki wono rero nimanyete ko bekengoli nasimika kibandu kuchali na kumanyekerege tukore bandu neyema obwoyo ni maiteke wangu kiombe giandu sidia atambe trikorukwa echichinya wono twaje tukaye gutinsi yaga chinya chikorukpa chong Kakamega tu wono tosmegete ngo nyansimbora aroro ibaga tuare gutari Chiombe para gendi paka se bakoruka pometi paka se bakoruka ekogoto na asokire certificate ombwate paka kera bana bakuchikorira bate ayo mungina nyogo konyori certificate nkitogo kora abasae boigo baikirana aso musangiro kanoywe nigo bateba okwebwatirania ji sector ao ninchire ya moira bakonye banyande kurwa sechipara nonye na sokorobekana nakifurahia kwa sababu wana umoja na wana ushirikiano katikati ya watu wengine na ninawahimiza wenzangu ambao wako nje kama mimi waje tushirikiane ili tushikane mikono tusogeze Kenya yetu mbele. Mambo ya maandamano yenye vijana tunaweka at least tukiwa mahali hivi tunafanya kazi ama tumejisimamia ile tunaita self employed kama vijana at least siku kwa siku unapata mahali unapata kitu kilimo yako inakusaidia. Komenta nayo mokonyi ibo mugambi gwe sublocation Raganga aseleda Simon nigoboigo abakagusegeta okoba kubumbe bunebi asogosiria obosalia kurwa sebinyoro kikundi kigya Kaminiambo Self Help Group kera kyarura tambe for almost 20 years nyole at least bikundi binge bunebi gasekenyoro ine abo koba no mulembe kyagera nimanyete abantu abange bari idol and to encourage so many groups chiri Raganga sublocation yase nkogambaga chigendere chive an example chituare example muna Kaminiambo Self Help Group Raganga sublocation ntoje tuare bikundi binge mnebiga gwetania bitano sesitaiga at least nabongonyara kinde bono in a safe place winko reporter ya Ndeze TV kurwa sekenyoro kyaraganga ward ya Bugusero miyebunge ya kitutu cha South irithana nenkoro kwa Dipon asa